Azul fell-awen, azul, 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 d aḥmayan. Azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Aql-aɣ diɣen nerza-d ar ɣur-wen, ad wen-d-nawi ciṭuḥ, ad d-nemmeslay ciṭuḥ. Donc, ad ttsellimeɣ akk ɣef wigad yettwalin un peu partout. Aṭas n Leqbayel i yellan di l'Italie, ziɣ ttwalin-iyi, aṭas i yellan di l'Autriche, di Marikan. Aṭas umi nettekkes lxiq, aṭas n temɣarin. Iḍelli j'ai reçu un appel n yiwet temɣart, Larebɛa n At Yiraten, teqqar Dda Ḥmed, d tamɣart, mi Dda Ḥmed i yi-d-tenna, d lǧehla i yi-qqaren. Nekk nettwali kullec, i teqqar, vraiment, chapeau. Teckeṛ-iyi-d akk, s-iniɣ ḥuddu ḥunu fell-am, ad kem-iǧǧ Rebbi i warraw-im, s teɣzi n leɛmer. Ad kem-iǧǧ Rebbi yessi-m, i warraw-im, i lwacul-im. Sawlen-iyi-d diɣ di l'Italie zgelli yiwen n couple akken d iqbayliyen, irgazen meqqrit. Qeṣṣreɣ ciṭuḥ yid-sen. Ɛerḍeɣ-ten-id, nniɣ-as ma tebɣam ad d-truḥem ad tekksem lxiq dagi, y a pas de souci. Voilà, ssawalen-aɣ-d akk un peu partout, s-nniɣ ḥuddu ḥunu fell-awen. Ma d ugad n tmurt, i leɛnaya-nwen ur yi-d-ssawalet ara, xaṭer ttawin numéro-nwen, umbeɛd ad tesɛum les problèmes akked la police neɣ acu, il vaut mieux ur yi-d-ssawalet ara s les numéros-nwen. Ad ken-ihdu Rebbi, ur d-ssawalet ara xir-awen. Ma ulac, xaṭer aṭas i yettawi akka la police, s-inin d acu-yak, acuɣer i tessawaleḍ, d acu i k-d-yeqqar, d acu i k-d-yenna. Ad truḥ ad tɛeddiḍ i ccṛeɛ pour rien du tout. Voilà, il vaut mieux éviter ur d-ssawalet ara. Win yebɣan lḥaǧa ad d-ixdem un message akkagi, y a pas de souci. Ma d asiwel-nni, vous êtes tous à l'écoute, neɣ je suis à l'écoute, nekk dinna. Smeḥsisen akk acu nhedder. Donc, ad wen-d-iniɣ, il vaut mieux pas. Tanemmirt-nwen. Xas ur nemwali ara akka face à face, ad nuɣal nwali, ad nemwalit di laxert. Soit ǧahennama, win yebɣan ad d-iddu yid-i, ad d-iruḥ ar ǧahennama, xaṭer waqila dayen décidiɣ, nekkini, xuya, même, yeɛni, ma sɛiɣ amkan-iw di lǧennet, nekkini ad s-iniɣ i ɛezrayen, xaṭi, xaṭer ma twaliḍ des choses am tigi, times tekker i tmurt, bac ddewla tamesbaṭlit ad d-taɣ les Canadair n 35 millions d'euros, ur ten-id-tuɣ ara, ad tmesxir, tmesxir ɣef ccɛeb. Tuɣal atan tura, ma zeɛma mačči la Kabylie kan i tekker, truḥ tesker même anda nniḍen. Ba, teẓram akk anda nniḍen imi tekker tmes, mačči am nekni am tmurt taqbaylit, les jeunes akk ẓedmen ar tmes, ssexsayen-tt, kul yiwen s wacu, wa tciṭa teslent, keslen wa cciṭa, ukalitus, wa kul yiwen d acu, wa s iǧirikan n waman, wa s ibidunen, ttemɛawanen akk ad ssexsin times, mi wagi xaṭi. Lǧiran-agi-nneɣ, tekker ɣur-sen tmes, ba, wwin-d les Canadair, wwin-d aṭas les Canadair, yerna mačči d axsi kan i texsi tmes-nni, truḥ anda nniḍen, tekker même anda nniḍen, teḥbis ara akk. Ha-t-an d acu, les Canadair i d-innulfan, kkset aɣbel, kkset aɣbel ay atmaten, les Canadair-agi, ils sont sûrs, ils sont sûrs, yeɛni, kkset aɣbel, ma tecɛel tmes, y a pas de souci, ha-t-an les Canadair i d-innulfan. Ha-tt-an ihi, hna d les Canadair ijdiden i d-wwi, wagi sont formés, sont construits en Algérie. Les Canadair-agi ttwafabrikin-d di Lezzayer, deg yiwen n l'usine isem-is Cengriḥa. D netta i d-iformin inatn-agi, les Canadair-agi. Tebbu nitni yesɣaren, tebbu nitni i yestenyan tuffɣa-nsen ar berra, han ffɣen-d ar berra, les Canadair ad sexsin times, aytmaten-nsen ara reqqen, lwali-nsen iruḥ-d, ad sen-iqqar, ad tcekkireɣ Cengriḥa, ad tcekkireɣ Tebboune, i yi-d-issawlen, alors que Puisque tu es wali, rɣan medden. Tu n'as pas à dire, ad cekkreɣ Cengriḥa i yi-d-issawlen. Yesserɣ-ik netta, yessawel-ak-d netta, neɣ bac ad tbluffiḍ, netta ur teɛlimeḍ ara. Ṣafi tettemsawaleḍ akked Cengriḥa a lwali. Tagi d tajḍiḍt tagi. Jamais texiste akk di ddunit akk. Jamais, jamais. Même le président de la République ur k-d-issawal ara, yesɛa un porte-parole-ines. Yezmer, les présidents ttemsawalen wway gar-asen, les généraux ttemsawalen wway gar-asen. Général ulac ad t-id-yawin ar lwali, ad s-d-issiwel i lwali. Wellah, ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ, tfeḍḥeḍ-d iman-ik, yeɛni s ufus-ik. Donc, win iḥwaǧen, bon, ad s-nini akk i Leqbayel, kkset aɣbel, atna d les canadairs n Tebboune. Tagi, cukkteɣ d tin n Ǧeḥḥa, a winnat. Asmi s-nnan i Ǧeḥḥa, attan tekker tmes si taddart-ik. Ini-as ad texḍa axxam-iw. Asmi d-tewweḍ s axxam-is, ini-as ad texḍa aqerruy-iw. Wa daɣen d tawigi akkenni. Times deg iɛrar-nsen ad d-telḥu. Arni d-uqal, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Acu akka asen-ixdem Allahu akbar-agi? Ad tt-id-ibecceɛ Rebbi-agi-nwen tura, bac ad texsi. Mais c'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi. Amek dɣa Leqbayel tettabaɛem tineslemt am tagi? Ah? Tettabaɛem tineslemt depuis 62, ar ass-a wacu d-snulfan, même pas camion les pompiers i d-fabrikin ara. Ah? Ula ar asmi ǧǧan les Iṛumyen l'usine Sonacom ar d-xeddem ikumya. Ar tura ma xeddmen-d rien du tout. Ulac. Les canadairs. Ah, acu d-yenna monsieur le ministre de l'Intérieur? Ha-t-an acu d-yenna monsieur le ministre de l'Intérieur. Yenna-yak, le ministre de l'Intérieur-agi, yenna-d belli ur yessetḥa ur yenneḥcam que le seul avion contre les incendies loué chez la Russie est en panne. Ziɣ kran-d un avion n waman, puisque yenna-d un avion, d-yenna ara Canadair. Abɛaḍ les hélicoptères-agi tettawi tafettit-nni n 200 litrat. Kran-tt-id, ttxelliṣen lekra fell-as, meɛna il est en panne. Ayen ur tettarram ara. Ah? C'est de l'incroyable. Ruḥ ad tefkeḍ aman i yeqjan am wigi, ah. Les loups. Remarque, yeǧǧa-t-id umɛellem-nsen, le patron d'Algérie, Monsieur Tebboune. Ad twalim ad nẓer le train-agi, i sen-ipromi, iṭṭamen ras-d, ma yewweḍ-d neɣ mazal. يصبح المواطن ولد تمنراست يركب في القطار من المحطة نتاع تمنراست، قطار سريع، قطار وكهرب، يوصل العاصمة بعد 8 سوايع ولا 9 سوايع بلا ما يحس بالسفر. إيه في البريمة، الأيام كيف الريح في البريمة، لي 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 لي. الأيام كيف الريح في البريمة. إيه في البريمة، غربي وشرقي ما يدوم شتيمة، لي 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 لي. Atan le train-nni, atan le train-nni yewweḍ-d, ay atmaten, le train-nni i wen-ipromi iṭṭamen ras Alger 8 swayeɛ, ha-t-an yewweḍ-d. Yeǧǧa-d même l'avion. Ih, ad tenger yemma-twen. Ya Rebbi, ana mazal ttamnem-t. Eh oui. Donc, qqaren que 26 morts déclarés officiellement. Yerna ur ẓriɣ ara anta la chaîne-agi i t-id-déclarin, c'est à la une de plusieurs médias internationaux. Nekkni ulac, ur nesɛi ara les médias d-ihedṛen ɣef annect-a. Donc, il y a des TV françaises, des TV allemandes i d-ihedṛen ɣef ccɣel-agi. Aucun plan de protection des forêts, aucun système d'alerte de prévoyance, aucun équipement moderne. On détourne le pétrole, on emprisonne les opposants, et quand il y a des catastrophes, on compte les morts tout en accusant des parties étrangères. C'est la nouvelle risée, c'est la nouvelle Algérie. Tanemmirt, Yakal. Aujourd'hui, Menaâ qui se découpe au sommet de sa colline. شوفوا الناس وش طايحة. ارواحوا يا ناس سوق اهراس. البورطابل تاع. ارجع، ارجع اخوي، ارجع. بارك الله فيك من الحماية المدنية سوق اهراس. اسمح لي، اقفل الباب، اقفل. روح، روح. شوفوا يا ناس سوق اهراس. النجدة يا ناس، النجدة. لا، تحت ال 400. لا، تحت ال 400. لا، ماذا بهم يجيبوا الماء بارد والواحد. ربي يبارك فيكم. صب، صب، صب اخوي. يا ناس، الماء يا ناس، الناس اللي ذهبت لداخل. بارك الله فيكم السكان. Ad tḥussem ayen akken ḥusseɣ. Yak i tesserɣem-aɣ tettferriǧem-d. Han iwweḍ-d wass-nwen. Akka ara wen-teḍru a les KDS, a les indicateurs, a les kabičču. Akkagi ara wen-teḍru. Akka ara wen-teḍru. Teɛyam tettferriǧem. Iba tura ad tferrǧen medden deg-wen. Ahaw kan a ccmayt. Ruḥet, ruḥet, ad tcekkmem, ruḥet. Ruḥet ad tewtem laberrus, ruḥet. Ad teẓrem d acu ken-yettraǧun, acu ken-yaɣen. Iwi, akka, acu ad d-nini. Alors, ilaq ara tettum ugad yerɣan akk ilindi, ugad yerɣan diɣ aseggas-a, ilaq ara tettum. Kunwi dqiqa tettum. Tettum rapidement. Azekka ad wen-d-iceggeɛ amelyun, ad wen-yini atan ihi, ad wen-rnuɣ amelyun, ad tẓeḍmem akk ad tawim iportefeuille-nwen ar la poste. Netta d lekdeb d lxerṭi. Mačči kan ad ken-yesseɣfel, ad tettum diɣ times-agi iɛeddan akka. Akka wen-ixeddem. Akkagi, akka i s-yenna yefker. Akkagi deg wasmi d-nekker. Voilà. Ɛawed-as ad tekker. Aql-aken-id am yefker, sufella d lluḥ, swadda d ṛṛuḥ. Sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, i tlemmast d ṛṛuḥ. Akka i wen-teḍra. Ruḥ kkes-d iman-ik tura i telwiḥin-nni. Mi d kunwi, kunwi i iqeblen ad tkecmem ar la cage n tmurt tamesbaṭlit. Kunwi i ikecmen sufella d ddewla, swadda d tineslemt, kunwi i tlemmast. Ad teẓrem anda ad d-tegrim. Wellah ar ken-meḥqen d amḥaq. Yiwen ad d-yeddegir ifessawen, yiwen ad d-yettali ifeksaṛ ifessawen. Alamma tuɣalem kraẓin-ken. Y a plus de Kabyle, y a plus d'Amaziɣ. Neɣ awen-inin changement climatique. Ad ttawin la poudre, ad ttaɣen la poudre. Meḥsub changement climatique ḥaca en Algérie i yella. Ulac-it di l'Éthiopie, ulac-it di l'Afrique kamel, ulac-it di la Libye. Ḥaca en Algérie kan i yella changement climatique. A Saɛid Ciran, c'est pas du changement climatique, c'est dadda-k Cengriḥa i d-yuɣen la poudre, ad tt-id-tesmiri, kečč teṭṭseḍ, ma akken ad tɛedday s hélicoptère, ad tt-id-tesmiri. Neɣ ma yettceggiɛ lɛesker ass-nni deg yiḍ, ad ttruḥun ad srusun. Lukan ad tettɛassam, ad twalim. Iwi. Sɛeddaɣ-awen-d iḍelli Cengriḥa d acu yexdem. Ikkes akk, i l'armée ikkes akk win yellan le centre neɣ Tizi Wezzu neɣ Ɣilizan neɣ ayen, ḥaca ugad-nni umi s-isqizziben, iwwi-d akk les BTS, Batna, Tbessa, Skikda. Les BTS i s-neqqar, wigi ɣef kan axeṣṣar, wigi d terbaɛt-nni n Bumedyen zik. Ad nruḥ kra n ccɣel nniḍen, ur ẓriɣ ma nniɣ-d kullec, parce que des fois, nekk ad ttuẓuɣ aqerruy-iw akk tikwal, ad wen-d-ttekkseɣ acu ara twalim. Alors, Rǧu ad d-afeɣ tura ma yella wacu d-tceggeɛ ɣer dagi. Bon, dagi ulac, ulac. Ulac. Voilà, dagi waqila yella wacu d-tceggeɛ. Donc, Suq Ahras, c'est bon. Ah, tiens, tagi daɣ ur ẓriɣ d acu-tt. Voilà, taneqfil-nneɣ i d-Ɛefrun, i Bgayet. Akken i tuɣal agad Ṛebbi. En une journée, yekfa kullec. Hata. Ah, tagad Ṛebbi, ur ken-iɣaḍ ara umadaɣ-inna? Ur ken-tɣaḍ ara tzegzewt-nni iruḥen? Ur ken-tɣaḍ ara la Kabylie ireqqen? Nekkini tɣaḍ-iyi. Wellah ar iyi-tɣaḍ. Tɣaḍ-iyi. Tɣaḍ-iyi tmurt taqbaylit, ma tettwaliḍ, aucun moyen msakit, ad iruḥ ar la plage, ad yawi azengiw, deg unebdu ad ixdem aḥliw. Ur yesɛi ara même pas les moyens ad d-yaɣ aqiḍun meskin. Allah ɣaleb. Ledrat n wexxam, yiwet ledra n mmi-s, yiwet ledra n yelli-s, yiwet ledra yettessu netta d tmeṭṭut-is. Aḥliw-inna n wexxam n setti-s. Txeddem-it i yiyuzaḍ, yewwi-t-id meskin, hata. À la plage. Terwi fell-aneɣ, terwi. Lḥif, lmizirya, times. U yerna mazal-aɣ ad nettemyekkat gar-aneɣ. Mazal diri-t Ḥmed Aberkan, diri-t wihin, diri-tt tihin. Diri-yaɣ akk, ula d kečč diri-k, de toute façon. Ula d kečč diri-k. Hata. Wellah ar bɣiɣ ad ẓreɣ, yeɛni, est-ce que d lǧens wagi, neɣ, ur ẓriɣ ara, cukkteɣ aql-aɣ i la planète nniḍen akk. Ɛerḍeɣ ad fehmeɣ akk. Wellah ar ɛerḍeɣ ad fehmeɣ ar gumma. Wellah ar ɛerḍeɣ ad, ɛerḍeɣ ad fehmeɣ ay atmaten. Gummaɣ. Gummaɣ ad fehmeɣ. Eh oui. Ur ẓriɣ ara. Fransa i iweɛren. S tbananin-ines. S les mitraillettes, s les kalachs, s lɛesker-is, s le savoir i yesɛa, s les chars-ines. On a réussi, newwi-t-id berra. 105 ans, yekfa lfilm-is. Rebɛa ičewčiwen, 62 ar ass-agi mazal ad ttalin deg-neɣ. Eh oui. Alors, ma tettwalim diɣ akkagi, agrud amecṭuḥ meskin, ur ẓriɣ ma mmuten imawlan-is neɣ llan. De toute façon, d apompier-agi i t-id-yewwin, d taqcict tamecṭuḥt neɣ acu-tt, neɣ d aqcic, enfin, d bébé. Ma tettwalim akkagi ay atmaten, yerna ad tessusmem, wa tceqqirem, wa tceyyitem, ur ẓriɣ ara, yeɛni. Sslam ɛlikum, troisième, quatrième live. Xemma tga live tẓaɣart. Tura aql-i deg Teslent. Voilà, hatan. Hatan deg taddart Teslent. Donc, s'il vous plaît, on demande de l'aide. Wi izemren ad d-yali ad iɛawen, merḥba bih. Hatta tgudder nnig taddart Teslent. Voilà, lɣaci commencé regglen. Donc, voilà. Hatan les pompiers. Voilà, ruḥ tura wet-as ad tekker. Ḥaca. On dénonce les arrestations, on dénonce tamuḥeqranit, on dénonce, on dénonce tineslemt-agi, on dénonce. Neɛya deg-wen, neɛya deg-wen, agad Ṛebbi. Ha? Ha d acu nettnadi nekkni, ha? Ha? Ha d acu nettnadi, ha? Ya Tebboune, ya Cengriḥa, ha d acu nettnadi, ha? Yerna, wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Niqal kumandin. Kumandin Canadair, après, ils ont annulé l'achat-ines. Ils l'ont annulé di l'Espagne. Niqal kumandin, après, ils l'ont annulé. Twalaḍ, yeɛni, d acu ttnadin wigi tura? International avec de nouveaux affrontements en Kabylie, climat Wala, ma ssneɣ akka nekkni zik, wagi din i lliɣ i tmurt. Ma ssneɣ akka lehdur-agi, heddren-d fell-aneɣ di tilivizyu. Avec de nouveaux affrontements en Kabylie, climat d'émeute qui fait craindre un embrasement de la région. Le répit n'aura été que de courte durée. Le bilan des dernières violences faisait état d'au moins 500 blessés, d'une cinquantaine de morts, selon les chiffres officiels, sans doute davantage selon les médias. La nuit dernière, les heurts Ma ttmektayeɣ tagi, jemɛeɣ-tt d souvenir, bac ur tettuɣ ara akk i ddunit akk. Si ar da ttmuqleɣ la vidéo-yagi. Ouais. Stirin-d fell-aneɣ am yinaten, am yeqjan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.